Lakasan mo. Oh, gising pa yung dalawa, oh. Ano? Yung? Ano yan? Naligo na yan si Luka. Naligo na yan si Luka. Luka. Sige na, kanta na kayo ni Kuya. Ay, anak mo, kumakanta, oh. Yan, yung mga anak mo. Luka, saan ka pupunta? Exik, 5 pasok. Exik, 5 pasok. Oo, ay pasok. Ayun, dalawa. Oh, ayun, tatlo. Sleep na doon, sleep. Sleep na, sleep. Higa na, higa. Ay, pinapadede mo siya, be. Pinapadede. Bakit? Ready ka na doon, higa ka na doon. Tabi na kayo ni Kuya. Bilis. Higa na, higa na. Bye-bye. Bye. Sabi, bye-bye. Bye-bye.